Tapi nya laki kada sarik jua deh. Iya, Om. Ih, melihatlah pian tadi, melihatlah. Nah, jar. Kaitu. Makanya ulun ngalih banar tanya laki di higa. Kecuali adingnya ha nang di higa tu. Mau jua pang lah, sangka baik haja pang. Ayo, Pir, lajui, Pir, itu amuk buhannya. Ada kawa ai. Minta rela, mudahan salamatan pian barataan. Anu, kami minta rela nah maaur jalan pian. Buhan binian nih pang handak di luar acara. Masigit ada di luar bakahandak. Mudahan salamatan pian. Banyaknya bisnya mulai mana ngini? Pelatnya Martapura barataan pang nah, bi nih. Buhan mana dibawa lih? Astambul Martapura tulisannya tuh. Kaya ini pang bila acara pinggir jalan nih. Pian tadi ampun ukaraan. Jaka acara di masigit sini nah nyamannya, hakun di jalan. Kenapa? Kada malihat. Oh, handak malihat. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-basyirin nadhir was sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Kurangi ihunya. Ihu, ihu, kurangi. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus yang hadir di tengah-tengah kita, yang berdiri di samping ulun nih, masya Allah, Ustadz Fauzi, masya Allah, bapala banar binian nih. Sidin ni, masya Allah orangnya. Ini sahib kita, kawan kita, yang mana beliau sangat rajin dalam menulis buku. Nggih. Mudahan salamatan pian. Sidin banyak menulis buku, banyak karya-karya tulis beliau, kitab, khususnya berbahasa Arab Melayu, juga ada berbahasa Indonesia. Kitab itu sangat manfaat, sangat manfaat untuk kita sekarang. Ayo, Pir, lajui, Pir, itu amuk buhannya. Ada kawa ai. Minta rela, mudahan salamatan pian barataan. Anu, kami minta rela nah maaur jalan pian. Buhan binian nih pang handak di luar acara. Masigit ada di luar bakahandak. Jadi beliau, masya Allah, banyak menulis kitab-kitab, dan bagi pian-pian orang awam itu akan sangat terbantu untuk memahami agama melewati tulisan-tulisan beliau. Kitab itu harganya cuma standar, murah, larang baju bubuhan pian. Buhan pian baju ada nang main sejuta, ada nang 5 juta baju. Nah, kalau kitab-kitab sidin nyaman aja dijangkau harganya. Insya Allah pian banyak dapat manfaat dari kitab-kitab tulisan beliau. Uma alih, Bu, bilang, heh. Yang terhormat tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada hari ini Allah izinkan kita berkumpul untuk bersama-sama memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi. Walaupun hari ini sudah masuk 1 Sya'ban, tanggal 1 Sya'ban, tapi kita tetap untuk mengadakan peringatan tidak terbatas waktunya. Hadirin sekalian, Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak riwayat-riwayat yang menceritakannya. Pada hari ini ulun akan memakai riwayat yang ditulis Al-Imam Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini dalam qasidah beliau yang sangat terkenal, yaitu disebut Qasidah Aqidatul Awam. Ibu-ibu hafal Aqidatul Awam? Abda'u bis mukaannya. Hafal kada? Abda'u bismillahi warrahmani itu mukaannya tah. Itu cuma 57 bait syair. 57 bait syair. Sebenarnya nyaman mahapal itu. Di antara keutamaan orang mahapal Aqidatul Awam itu disebutkan dalam kitab Lawami'ul Ilham, siapa nang hafal Aqidatul Awam, insya Allah dimudahkan Tuhan masuk surga. Arti dimudahkan masuk surga itu, jalan pian ini nah diarahkan Allah menuju ke surga. Handak babuat baik, katuju babuat taat, sehingga gawian pian ini mengarah kepada surga kaya itu nah. Nah, ini namanya berkat pian membaca Aqidatul Awam, hafal Aqidatul Awam, insya Allah dimudahkan Tuhan masuk surga. Yang kedua disebutkan, siapa yang ada hajat, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, baca Aqidatul Awam, niatkan apa hajat pian, insya Allah kabul. Contoh hajat dunia misalnya. Hajat dunia ini misalnya pian handak minta gugurakan arisan. Ya Allah, ya Rabbi, berkat ulun membaca Aqidatul Awam, mudahan arisan ulun gugur. Tapi catatannya umpat. Munnya kada umpat sama bohong. Aku guru ai ja tuhuk berdoa supaya kana arisan jar, tapi kada mau kana-kana, jurang pian umpat lah kada jar. Ngintu ngarannya hungang. Mana mau arisan kana umpat haja kada, mudil banar. Hajat dunia banyak, hajat akhirat kita lebih banyak. Hajat akhirat misalnya supaya diri ini selalu dibimbing untuk bertaubat, diri ini dibimbing supaya meminta cangkal baibadat. Nah, itu hajat-hajat akhirat. Siapa yang memiliki hajat, baca Aqidatul Awam, insya Allah kabul hajat pian. Nah, di penghujung qasidah Aqidatul Awam itu dijelaskan cerita mengenai Isra Mi'raj Nabi. Berawal daripada kalimat, dahan salamatan pian. Banyaknya bisnya mulai mana ini? Pelatnya Martapura berataan pang nah, bi nih. Buhan mana dibawa leh? Astambul Martapura tulisannya tuh. Kaya ini pang bila acara pinggir jalan nih. Pian tadi ampun ukaraan. Jaka acara di masigit sini nah nyamannya, hakun di jalan. Kenapa? Kada malihat. Oh, handak melihat. Oh. Kenapa gerang jadi handak melihat? Ha? Kenapa? Apanya aja? Apanya aja? Dandaman. Bari tatawa. Ulun ni, Bu ai, mun bungas kada pang. Tapi katurunan payu. Nyanyok. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما. Sapi gak handak melihat jua. من غير كيف وانحصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض وبلغ الأمة بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء. قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج الصدق وفى أهله. Sampai di situ cerita Isra Mi'raj. Mulai وقبل هجرة النبي الإسراء sampai قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج الصدق وفى أهله. وقبل هجرة النبي الإسراء, sebelum Nabi pindah ke Madinah, di situ kejadian Isra. Ada riwayat menyebut 1 tahun sebelum hijrah. Ada riwayat 5 tahun sebelum hijrah. Jadi ada dua versi tahun Isra Mi'raj. Tapi yang paling diperpegangi 1 tahun sebelum hijrah. Jadi kalau kita hitung sampai hari ini, karena hijrah kita 1444, berarti Isra Mi'raj 1445. Jadi, mun ada nang batakun, Isra Mi'raj sampai hari ini sudah berapa tahun kejadiannya? Jawabannya 1445 tahun yang lalu. Hafal kah pian? 1 tahun sebelum hijrah. Jadi, berapa tahun hijrah tambahi satu. Nah, di situlah tahun kejadian Isra Mi'raj. Dari mana Nabi diberangkatkan? من مكة ليلا لقدس يدرى. Dari kota Makkah, ليلا pada malam hari yang waktunya sangat sedikit. ليلا itu maknanya ada 3 jam, ada 4 jam, ada قدر لحظة, sekejap mata. Iya. Inggih, Fira. Lanjut, lanjut, lanjut. Dari kota suci Mekah pada malam hari menuju ke tanah Kudus. لقدس يدرى, menuju ke tanah Kudus yang sudah diketahui kekudusannya, yang sudah diketahui kesuciannya. Dua tanah ini adalah dua tanah suci. Mekah tanah suci, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa Palestin, tanah suci jua. Nang baibadat di sini pahalanya berbeda dengan di tempat lain. Kalau kita baibadat di tanah haram Mekah, itu 100.000 lipatannya. Pian sembahyang satu kali sama 100.000 kali sembahyang. Pian basodakoh di sana, lipatannya 100.000. Jadi orang badiam di tanah haram itu sebenarnya mudah mengumpulkan pahala. Tapi ingat, mereka pun di sana mudah banyak bisi dosa. Kaya itu risikonya. Ada lih guru jar orang badiam di tanah haram tu babuat dosa, ngarannya manusia bisa badosa. Ngarannya gin manusia. Pian jangankan di luar, artinya di parak hotel, di emperan-emperan toko, di higa Baitullah gin orang bisa bamaksiat. Di higa Baitullah orang bisa bamaksiat. Nang mana nang kada kawa manahan dirinya, inya bisa jatuh kepada maksiat. Apa maksiat yang paling rancak kita temui di higa Baitullah? Saat orang barabut mancium Hajar Aswad. Itu tuh rancak tuh pian, orang bamaksiat di situ. Kahahandakan mancium Hajar Aswad, basangu tusuk gigi. Gasan napa? Manyucuk tangan urang. Jadi bila ada nang mahalangi sidin, cuk, cucuk sidin, bajauh urang, sidin basusup. Itu ngarannya bermaksiat di higa Baitullah. Kurangi lagi ihunya, terlalu banyak. Ihunya kurangi. Ni anu, salon ni manimbak ka penonton berataan nih. Salon kontrolnya dede. Tabarubut butuh rakungan suara kayak ini. Aturannya ngini diputar ke sini, tapi di situ kadada basalon pulang. Ini saraba santok nih. Ada kah nang kawa dipalar salon? Dede leh. Nang nimbak ka ulun, maksudnya suaranya, supaya ulun kada tapi mahajan basuara. Salon kontrol. Ya, ya, kayak itu. Nah, storeng. Situ. Ya, kayak itu kan. Ya, itu. Nah, ada kontrolnya sedikit. Paling talinga pian sunging. Tata letak anu sound, anu salah buhannya maandak. Atau jakanya bebatis pang bagusnya. Jakanya, nah, pacul talinya. Jakanya bebatis, mun batisnya ada. Ada, ada. Tahan kada? Bakas hujan tadi, naikakan, naikakan. Nah, nah, ya dintu. Ulun urusan sound kada kawa napa-napa, pasti protes. Cek, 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 cek. Oh, belum bapasang. Cek, cek. Belum hidup. Belum. Si, si, ci, ci, ci. Kurangi sedikit bilanya storeng. Turunakan high effect-nya supaya mengurangi storeng. Cek, cek. Kalau pina rabah, ganal ngintu ragupnya. Urang ganal yo no, Pak. Semalam ada buaya urang, artinya saking himungnya nih bedapat bibinian. Wah, mamaraki, gugur sidin di sungai. Ya Allah, saking anunya nah, jadi ya itu saking anu banar sidin. Ulun sudah babuat di kalutuk. Sidin nah artinya himung banar, boy, tagugur. Maka orangnya ganal, Bu ai, orang ganal kan rabaunya nyaring. Nah, kayak itu lain mu orang halus, orang halus kan rabaunya kada tapi nyaring. Pian kan beda-beda ukuran awak, ada nang S, ada M, ada L, ada XL. Beda-beda kan, sidin tuh semalam tipenya XL itu. Rabaunya nyaring. Ya Allah, ya Rabbi. Tapi antara nang halus lawan nang ganal ya kurang lebih ai, kada jadi masalah. Cuma jar guru bahari ulun ingat sidin bapantun nah, nyaman-nyamannya jar mamakan tiwadak, limbahnya talah buang kalicak. Nyaman-nyamannya bisi bini lamak. Ulun kada wani, Bu ai. Ulun munnya ulun pakai mic bisa ada nang mangomen tuh di YouTube tuh. Sedangkan ulun nang kaya ini gin ada nang mangomen guru lanji jar. Sambati urang. Ayo, ayo sabar ai. Kada apa-apa ai. Dah. Kembali ke pembahasan. Contoh maksiat yang terjadi di sekitar Masjidil Haram itu biasanya berebut cium Hajar Aswad. Kahandakan mancium urang disakiti. Ingati, Bu ai, insya Allah dosanya taganal pada pahala manciumnya. Ya, pian jangan maasiakan nang sunat, urang lain disakiti. Jangan. Apalagi sawat mancucuk tangan urang tadi. Ada jua nang bamaksiat di seputaran Masjidil Haram itu sambil menyelam minum susu. Ada, karena nang bagacak di situ lalakian wan binian barabut mancium. Lalakian nang hidung balang ini Tampulu bibinian bakajal, di situ inya bahahar. Urang lain barabut mancium, inya bahahar. Nah, maka kan di sana mambari kapingin urang-urangnya. Mambari kapingin, urangnya putih-putih, bagus-bagus, hidung mancung-mancung, mata biru, pian. Apalagi buhan Uzbekistan itu biru matanya. Bari kapingin, nah mana nang kada tahan? Orang mancium, inya bahahar ta. Urang mancium Hajar Aswad, urang mangucup Hajar Aswad, inya mangacaki urang. Itu tuh maksiat terjadi di sana. Jadi dosa lebih ganal di sana, pahala pun lebih ganal di sana. Nah, termasuk tanah haram Baitul Maqdis. Di situ kelipatannya 500. Sembahyang di sana 500 kali lipat. Beda dengan di tempat kita. Dua tanah mulia inilah tujuan Nabi kita Muhammad berangkat dari tanah mulia menuju ke tanah mulia. Berangkat dari Makkah menuju Palestin. Di antara tujuannya, tujuannya Nabi kita ke Palestin itu, satu, karena memang Palestin ini wadahnya para nabi-nabi semuanya. Jadi Nabi dibawa ke tempat menapaktilasi jejak langkah para nabi terdahulu. Kumpul para nabi menunggu kedatangan Nabi kita Muhammad. Di situ kita bisa melihat betapa mulianya Nabi kita Muhammad. Yantaziruna man ya'ummuhum. Mereka menunggu siapa nang jadi imam. Ternyata ketika para nabi semuanya, mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa, bakumpul berataan, nang jadi imam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ jelas banar, nampak banar betapa mulianya Nabi kita dibanding dengan para nabi-nabi semuanya. Allah ingin menampakkan kemuliaan tersebut agar kita tahu bahwa Nabi kita Muhammad semulia-mulia makhluk. Dan di antara tujuan dibawa ke Baitul Maqdis itu karena posisi Baitul Maqdis adalah posisi yang paling dekat dengan pintu gerbang langit. Jadi disebutkan di dalam kitab, aqrabul ardi ilas sama bisamaniyata asyara milan. Paling dekat tempat dengan langit di muka bumi ini, yaitu seputaran situ, seputaran Masjidil Aqsa. Itu paling dekat tempat dengan langit. Jaraknya cuma 18 mil. 18 mil jaraknya. Di situ ketika sudah naik 18 mil akan menemui Mas'adul Malaikah, tempat turun naiknya malaikat. Itu daerah situ andakannya, bukan di Bangkal. Bangkal ini jauh wan pintu langit. Pintu langit nang taparak di Palestin sana. 18 mil aja pian. Tahulah pian 18 mil berapa ukurannya? 1 mil ini berbeda-beda pendapat. Ulun memakai pendapat yang 1 mil 2,464. Ganapakan 2 kilo satangah. 2 pal satangah itu 1 mil. Kali 18, 45 kilometer. Mulai Bangkal ke mana nih? Ke Banjarmasin. Bangkal ke Banjarmasin 45 kilo, kujur, cagatakan ke atas. Kayak itu tingginya. Kayak itu tingginya mulai Palestin naik ke langit 45 kilo sampai ke Mas'adul Malaikah. Pesawat biasanya tarabang itu tingginya 10 kilo sampai 11 kilometer dari permukaan. Empat kali naik lagi pesawat tuh. Hanyar kawa manuntii Mas'adul Malaikah. Itu pun mun kita cucubaan handak manuntii, belum tentu tatamu. Kenapa? Ini sifatnya sudah ke alam yang lain. Pian mun kada percaya, tes. Tulak ke Palestina, naik. Naiki. Mun kawa. Menyewa pian pesawat jet, naiki, carii di mana pintu gerbang langit. Di mana pintu tersebut? Kita cuma dapat kabar daripada Nabi kita Muhammad. Kita cuma dapat kabar, kita sudah masak, tinggal kita, apa namanya, meyakini hal tersebut. Alhamdulillah sampai hari ini kita percaya. Alhamdulillah, Isra Mi'raj ini kejadiannya sudah lawas, 1445 tahun yang lalu. Tapi kita alhamdulillah percaya. Berapa banyak urang nang kada percaya? Kita hari semalam ada live streaming, kemudian ada yang mengomen di live streaming itu. Pas kita mengadakan acara Isra Mi'raj, di live streaming ada yang mengomen, "Selamat memperingati hari mimpi sadunia." Isra Mi'raj dipadahkannya mimpi karena inya kada yakin. Kada yakin itu terjadi kepada manusia. Walhamdulillah, kita-kita nang hadir barataan hari ini memperingati Isra Mi'raj, kita barataan urang nang percaya. Kita barataan urang nang beriman. Mudah-mudahan kita tetap beriman sampai akhir hayat kita. Nah, dari dua tempat ini, tempat inilah menjadi tujuan Nabi. Mekah, startnya berangkat sampai ke Baitul Maqdis, Palestina. Perjalanan Isra ini perjalanan di bumi dari Mekah menuju Palestina. Dari Mekah menuju Palestina. Ini perjalanan bumi ini namanya Isra. Naik ke langit namanya Mi'raj. Di bumi kendaraan Nabi pakai buraq, naik ke langit kendaraannya tangga. Mi'raj, rafraf, tangga ya, kaya eskalator. Kalau kita ke mall, kita naik eskalator, itulah kurang lebih perumpamaan. Tapi mewah, teknologi Allah Ta'ala mewah. Tangganya bertahtakan emas dan perak. Terus naik sampai ke pintu langit pertama. Ini Mi'raj. Wa ba'da Isra'in urujun lis sama. Isra, Nabi naik ke langit, hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Sampai Nabi ketika sudah naik, masuklah ke satu tempat yang di mana Nabi berjumpa dengan Tuhannya, melihat Allah dengan mata kepala beliau. Satu-satunya manusia yang bisa melihat Allah dengan mata kepala, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita, kita barataan kada kawa melihat Tuhan pakai mata kepala. Jangankan pian melihat Tuhan pakai mata kepala, Nabi Musa kada kawa melihat lawan Tuhan. Nabi kada kawa melihat lawan Allah Ta'ala. Nabi Musa cuma sebatas mendengar kalam Allah, kada kawa melihat Allah. Sampai Nabi Musa penasaran, kayapa garang Allah Ta'ala nih? Nyamannya suara sidin, kayapa orangnya? Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, perlihatkanlah ulun ni nah, handak minta supaya pian ini batampai. Apa jawaban Allah? Qala lan tarani. Ikam Musa ai kada kawa melihat aku seumuran. Fanzur ilal jabal. Coba ikam lihati ka gunung. Inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Jikalau gunung itu tetap ada, niscaya ikam kawa melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Tuhan batajalli ka gunung, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Gunungnya hancur berkeping-keping, Musanya siup. Itu Nabi Musa nekat handak melihat Tuhan, tapi kada kawa. Pas Tuhan batampai di gunung, gunungnya pacah jadi anam. Pacah jadi anam gunungnya. Gunung itu namanya Gunung Zabir. Pecah jadi enam. Tiga gugur ka Makkah, tiga gugur ka Madinah. Kadada gugur ka Bangkal. Tiga gugur ka Makkah, tiga gugur ka Madinah. Di Makkah namanya Jabal Nur. Di atasnya ada Gua Hira, tempat Nabi menerima wahyu. Jabal Sur, tempat Nabi bersembunyi di waktu malam hijrah sebelum pindah ke Madinah. Yang ketiga Jabal Sabir, itu di Makkah andakannya jua. Tiga berikutnya di Madinah, Jabal Rabwa, Jabal Warqan, Jabal Uhud. Itu di Madinah andakannya. Jabal Uhud itu haja pian panjangnya Jabal Uhud 6 sampai 7 kilometer. Itu panjangnya Jabal Uhud. Bisa dibayangkan itu hanya papacahannya. Papacahannya daripada Gunung Zabir bakas Tuhan batajalli. Papacahannya nang kaya itu ganalnya. Kaya apa Gunung Zabirnya? Itu gara-gara Allah batajalli. Pas Tuhan batajalli, gunungnya pacah, Nabi Musanya siup. Pertanyaannya, urang siup apakah bisa melihat Tuhan? Urang siup apa bisa melihat Tuhan? Kada bisa. Nah, maka Nabi Musa tuh kada kawa lalu-lalu. Seumuran Nabi Musa kada kawa melihat Tuhan. Udah, Masya Allah. Laki pian ada di higa teh. Bepala. Aduh. Lakinya ada di higa, bepala bener. Tapinya laki kada sarik jua teh. Iya, Om. Ih, melihat lah pian tadi, melihat lah. Nah, jar. Kaya itu. Makanya ulun ngalih bener, tanya laki di higa. Kecuali adingnya hanan di higa tuh. Mau jua pang lah, sangka baik aja pang. Kecuali adingnya, anu lain lakinya. Jadi inya bedua baading di mobil karena inya masih single, jadi wani kaya itu. Kira-kira. Ya Allah. Nyanyuk nih. Mana kisahnya tadi, yuk? Nabi Muhammad melihat Tuhan. Ini perjalanan Nabi Isra Mi'raj. Min ghairi kaifin wan hisar. Kada kawa dikisah-kisahkan kaya apa, kaya apanya tuh kada kawa. Kaya apa Nabi melihat Tuhan, kaya apa Nabi bapandiran wan Tuhan, yang jelas itu terjadi, nang paling tahu rasanya cuma Nabi Muhammad. Kita cuma mendengar kabar ini. Kita kada tahu kaya apa sebenarnya terjadi. Ketika sudah berdapat Tuhan, waftarat, Nabi pun diberikan kefarduan. Alaihi khamsan ba'da khamsina farad, Nabi dapat kefarduan lima waktu setelah di mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dapat kefarduan 50. Asalnya difardukan 50 waktu salat, kemudian dikurang lima, kurang lima, kurang lima, kurang lima, sampai sembilan kali pengurangan, jadinya kurang 45. Sisanya tinggal lima. Tapi ada riwayat kurang 10, kurang 10, kurang 10, kurang 10, kurang lima. Lalu akhirnya menjadi lima. Nah, lima inilah kewajiban kita. Mendekati akhir zaman, banyak orang-orang kada sadar lagi dengan kefarduannya yang lima. Rela menukarkan, rela meninggalkan salat, yang penting pekerjaan jangan tertinggal. Banyak orang wahini nang kaya itu. Rela meninggalkan sembahyang, yang penting urusan dunianya selesai. Banyak orang wahini nang kaya itu. Kemana pian? Ada sidin anu aja, mangamira aja tadi. Kada nang kaya tadi. Ngeri. Orang wayah ini banyak yang lebih mementingkan dunia ketimbang salat. Orang tuh sampai beranggapan, biar ha aku nih kada sumbahyang, nang penting jadi duit. Biar ha aku kada sembahyang, nang penting aku kada disariki bos. Inya lebih mementingkan bos ketimbang Allah. Bu, kalau ada lalakian seperti ini, jangan diambil jadi pasangan hidup. Kalau ada lalakian seperti ini, jangan diambil jadi calon minantu. Allah Ta'ala haja tinggalakannya, apalagi anak pian. Allah Ta'ala haja tinggalakannya, apalagi pian. Makinnya ai kada diheraninya. Nah, itu makanya cari pasangan itu yang direkomkan oleh Nabi, "Fadhfar bidzatiddin taribat yadak." Pilih yang karena agama, pasti bahagia. Makanya rancak ulun katakan, calon menantu idaman itu yang senang pakai gamis dan senang pakai tapih. Itu calon menantu idaman. Pian bila mangawinakan anak lawan urang katuju batapih, lakas bisi cucu. Karena orang katuju batapih itu simpel dibanding nang katuju basalawar. Basalawar tuh macul ikat pinggang, mamacul resleting, malurut pulang. Tapi kalau batapih tinggal singkai, selesai lah. Nah, ada tuh bahasa ulun aja pang. Maksudnya nang katuju batapih, katuju bagamis, calon minantu pian atau pasangan hidup pian orangnya ahli agama. Kaitu. Ahli agama, insya Allah pian kalau tapilih orang nang ahli agama, hidup pian bahagia. Hidup pian akan bahagia. Pian dipimpinnya, menggawi kebaikan, sumbahyang diiritnya pian, macam-macam dipadahinya bila pian tasalah. Itu karena inya paham agama. Tapi amun sudah bisi laki nang kada mangarti agama, bangun subuh jam 9, bajuhur kada, asar rahat di gawian, magrib hanyar datang begawi, imbah itu tuntung makan kalapahan mata mangantuk, isya taguring, subuh jam 9 hanyar bangun. Parai balang hadangan barataan. Parai lalu-lalu sumbahyang pian. Nang kaya ini nih kaya apa handak bahagia yo? Sedangkan kunci kesuksesan itu, kunci utamanya ada di sembahyang. Akhirat haja kunci utamanya sembahyang. Dunia pun sama, kunci utamanya sembahyang. Makanya ayo, yang ingin hidupnya lebih baik, perbaiki sembahyangnya. Yang ingin rezekinya lebih baik, perbaiki sembahyangnya. Yang ingin pasangan hidupnya lebih baik, perbaiki sembahyangnya. Semuaan yang pian inginkan lebih baik, kuncinya perbaiki sembahyang pian. Pertanyaannya, sampai hari ini sembahyang pian baik apa kada sudah? Itu nang kita perhatikan. Sedangkan Nabi jauh-jauh hari sudah menyindir mendekati kiamat. Idha'atus shalah waz zakah. Banyak orang di akhir zaman ini menyia-nyiakan sembahyang, menyia-nyiakan zakat. Ini ciri kiamat sudah dekat. Banyak tanda-tanda kiamat. Tanda kiamat itu beruntun keluarnya. Bila sudah sebuting keluar, nang lain pasti menyusul. Nang kaya tasbih. Tasbih itu bajarat, bilanya pagat sebiji, ter keluaran. Mulai nang halus sampai nang ganal. Kaya itu tanda kiamat. Dan ini sudah keluar pian. Idha'atus shalah itu sudah. Di mana kita menemui banyak kaum muslimin kada lagi basembahyangan. Ada nang kada sumbahyang memang tamat. Tamat inya, inya tamat ilmu sumbahyangnya, inya kada basembahyangan lagi. Dasar tamat, dapat sertifikat surga Firdaus 2.500.000 nah, Bus. Bujuran, pian suah lah tatamu? Ulun suah. Bila masuk ke pengajian sidin, pertama bayar 250. Bila sudah sampai ilmunya, dapat sertifikat surga Firdaus, bayarnya 2.500.000. Sembahyang kada lagi, Ramadan kada puasa lagi, bezakat kada lagi, naik haji kada lagi. Bebas semuaan. Rambutan urang, rambutan saurang. Anu, mangga urang, mangga saurang. Tamasuk bini urang, bini saurang. Ini camuh sama sakali ini. Ini nih 2.500.000, tapi alhamdulillah matian dah urangnya. Matian sudah, ulun kada sawat manakuni semalam di kubur kaya apa keadaan sidin. Sidin kada mau HP, jadi kada kawa ditelepon. Nomor WA-nya kada aktif lagi. Nah, 2.500.000 kawa ke parai sembahyang. Naudzubillahi min dzalik. Itu di antara tanda kiamat yang sudah terjadi, pian. Naudzubillahi min dzalik. Lalakian bisi bini kada sembahyang, peringatkan. Pian sebagai laki wajib maingati bini. Bila bini kada sembahyang, padahi. Sembahyang toh. Jangan bini kada sembahyang dilihatakan haja. Nih lah, nih ada nang baucap kaya ini nah. Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, mintuhanya Habib Umar bin Hafiz. Beliau mengatakan, memelihara seekor anjing lebih baik daripada memelihara urang nang kada sembahyang. Tu ucapan sidin. Memelihara seekor anjing lebih baik daripada memelihara urang kada sembahyang. Ayo, pian. Berarti orang kada sembahyang lebih jahat daripada anjing. Laki pian kada sembahyang, bini pian kada sembahyang. Apa rasanya? Memang awaknya manusia, tapi dalam pandangan Allah seakan-akan bakarubut lawan anjing. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Ayo, nang bisi pasangan, didik, jangan tahu handak kawin haja. Laki wajib mendidik bini, bini maingatakan lawan laki, kaitu. Jangan asal-asalan. Diingatakan laki itu, "Oh, abahnya sembahyang, pian sayang kada wan ulun? Munnya pian sayang wan ulun, ayo sembahyangan." Kaitu dua laki bini. Laki maingatakan lawan bini tuh. Ha, diingatakan bujur-bujur, ayo sumbahyangan. Kita ni lalakian ai barat tanggung jawab. Barat, makanya bini saikung aja lapah pian maharagu. Jangan handak pian manambahi bini. Jangan coba-coba manambahi bini lamun pian kada kawa mandidik. Setuju, ibu-ibu? Jangan coba-coba manambahi bini mun pian kada bisa mendidik. Malah menjadi tanggungan berat kena di akhirat gasan pian. Banyak bisi bini dididik kada, diapa-apai kada, itu jadi beban pian. Seikung ini ja lapah mendidik, apalagi banyak. Nah, tapi munnya lalakiannya bagus saja, urangnya bailmu, adil haja. Nah, ini bagus ai manambahi bini. Nah, kawa adil kaitu. Nah, sayangnya tidak semua laki-laki bisa adil. Tapi kalau kebelujuran lalaki ini karena kawa adil, ditakdirkan Tuhan kawa jadi orang adil, kenapa tidak? Ayo tambahi bini. Setuju, lakian? Setuju. Ya. Ibu-ibu maizinkan kah amun kami kawin lagi? Kada leh. Kanapa? Kanapa? Jadi kada maizini itu kanapa? Sedangkan kami kan jatah sampai ampat. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Nikahilah bibinian nang baik itu gasan kalian dua, tiga, ampat. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, mun ikam takutan kada kawa adil, cukup saikung haja. Kan mun kada kawa adil. Ini kan ulun bercerita mun ada laki-laki mampu segala-galanya, ilmunya mampu, kekayaannya, sarabanya, mampu berbuat adil, lah kenapa kada? Ayo tambahi kaitu nah. Ibu, izinkan kami kawin lagi. Alasan ibu tidak mengizinkan apa? Kenapa? Di muka menjawab loko kada kawa adil. Kan cuma loko. Tidak sebuah kepastian. Adil atau tidaknya itu setelah dijalani. Nah, maka saran ulun, cobalah dahulu. Siap ibu mencoba? Apa tadi, Bu, alasannya, Bu? Duitnya tabagi. Alah, alasan kaya itu. Bu, duit itu rajaki apa kada? Duit itu rajaki apa kada? Rajaki itu siapa nang maatur? Nang maulahakan siapa? Nang manyampaiakan ka pian siapa? Rajaki itu, Bu ai, sudah ada takarannya, bakurang kada, batambah kada. Kaya itu tah, pian bagawi kada manambahi rajaki, pian nganggur tidak mangurangi rezeki. Ya memang rajaki pian kaya kaitu, mau apa? Memang rajaki pian kaya kaitu sudah. Amunnya pian takutan duit tabagi, itu pertanda tauhid pian masih lamah. Berarti pian wajib belajar tauhid lagi. Siap, Bu, belajar tauhid, Bu? Belajar tauhid lagi, Bu, karena hati pian ni masih lamah ini. Iman pian masih lamah itu. Amun duit jadi alasan, pertanda iman pian masih lamah. Han, ayo, Bu, jangan, Bu ai, gara-gara duit tu jangan. Tu alasan kada masuk itu. Kada masuk. Silahkan cari alasan lain. Apanya? Kasih sayang tabagi. Kami lalakian ni, Bu ai, sudah biasa berbagi sayang. Kami sayang lawan mama, kami sayang lawan ading, kami sayang lawan kaka, kami pun bertanggung jawab. Bahkan kami jadi tulang punggung keluarga, terbiasa kami berbagi sayang. Toh kenyataannya mun kami bebini dua, bebini tiga, bini pertama kami sayangi, bini dua kami sayangi. Biasa, Bu, kami laki-laki sudah terdidik berbagi sayang. Ibu jangan takut. Itu alasan kada masuk, Bu ai. Ndak kawa diterima tuh. Cari alasan lain. Ada lagi, Bu, alasan lain? Sering bakaramput. Sering badusta. Ya, inya badusta tu kondisional aja. Supaya artinya jangan terjadi perang dunia ketiga, ya mau kada mau ai. Kaya itu nah. Hidup nih, Bu ai, talalu jujur berisiko jua. Ya Allah, ya Rabbi. Ada orang jadi maling, naik ka rumah kita. Urang kampung ni mambawa parang panjang handak manimpas maling. Lalu maling tadi bapadah, "Aku ni maling, tu urang manyasah aku. Tolonglah jangan padahi pada aku ada di rumah pian." Itu lamun pian jadi orang talalu jujur, mati maling di rumah pian timpas buhannya. Sedangkan maling di dalam hukum Islam kada bulih dibunuh. Ya lah, Ustaz, ada lah maling bulih dibunuh? Kada bulih lah, karena inya mancuntan aja. Nah, hukumannya paling ditatak tangan dalam Islam. Tiba-tiba gara-gara pian madahi, "Ini ada malingnya," habis timpasi urang. Tu pian talalu jujur. Jadi hidup tu ada saatnya, jujur tu sasadangnya haja. Dah, ulun kada membahas nang itu tuh, masing-masing aja ngintu. Rancak mangarambut, ejer. Kada jua ah. Kada jua, santai aja lalakian nih, kada jua inya mangaramput. Adakah lagi alasan lain, Bu? Ha? Apanya? Kada usah. Kada usah babini. Kada usah babini. Saikung haja. Kada usah manambahi lagi. Kanapa? Ya, ulun tadi manakuni kanapa jadi kada bulih. Pian tu mangarang-ngaras, tatap saikung-saikung, maksudnya tu alasannya napa? Kada sanggup. Kada sanggup manyandang. Itu pian tu terlalu cinta masalahnya. Di sinilah lalakian kita sadar, wanita tu sekali mengatakan cinta untuk selamanya ia tetap cinta. Beda dengan seorang laki-laki, ketika mengatakan cinta masih ada cinta-cinta di luar sana. Ai, makanya kami jatahnya ampat kalo. Nah, buhan pian nih. Atau jangan-jangan pian kada hakon lato-latonya dibagi? Iyalah. Kada hakon kah lato-latonya dibagi? Wah, langsung acung jempol lo, jar. Mbah, lato-lato ngintu nang dipalarakan, heh. Pala bibinian. Bu, coba ulun maajak pian bapikir nah. Nabi itu baucap, selain daripada tanda kiamat tadi menyia-nyiakan sembahyang, menyia-nyiakan zakat, kan ada jua tanda kiamat tuh Nabi mamadahi, "Yaksuran nisa wa yakillar rijal." Binian banyak, lakian sedikit. "Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid," sampai bandingannya binian 50, lakian satu. Itu kaina paling parak kiamat, 50 banding satu. Ulun kira-kira wayahini masuk 25 banding satu. Coba ibu pikirkan baik-baik, Bu. Binian 25, lakiannya satu. Otomatis lakiannya kada cukup bagi. Karena kabanyakan binian. Kada cukup babagi lalakiannya. Apakah ibu-ibu tega malihat kawan-kawan ibu-ibu kada bahagia hidupnya karena tidak memiliki pasangan? Apakah ibu tega dengan kawan seperti itu? Bu, binian banyak, lakiannya kada cukup bagi. Maka dari itu ulun menyarankan, mulai hari ini ayo kita bekerja sama untuk menciptakan suasana bahagia bersama. Jangan pian aja sorangan nah handak bahagia, wanita-wanita lain pun ingin bahagia dengan seorang laki-laki. Karena jumlah laki-laki ini terbatas, maka pian paham-paham, izinkan kami kawin sampai ampat. Setuju? Bu, coba pian pikirkan, sakali lagi pikirkan. Kabanyakan binian, imbah itu lakiannya seikung haja. Kada cukup bagiannya. Ayo pang pian tu nah berbagi kasih. Berbagi kebahagiaan bersama. Izinkan wanita lain pun mengecap kebahagiaan itu. Izinkan. Setuju, Bu? Allah. Ulun, Bu ai, mulai 1 Rajab tadi beceramah sampai hari ini 1 Sya'ban, pembahasan ulun ini-ini aja. Pokoknya setiap kali ceramah pasti ada kisah poligami. Kenapa ulun ceritakan ini? Supaya masyarakat ini mudahan ada nang tabuka hatinya. Kada seikung-seikung nang tabuka, kada hari ini kalu ku isuk. Kada isuk lo ku tahun kina. Tabuka hati mau mangawinakan laki. Setuju, Bu? Sekarang coba pian bayangkan. Kalau pian bisi, laki pian bisi bini ampat, seikung bamasak, seikung batatapas, seikung manyapu rumah, seikung malap lantai. Sakali hadap tuntung gawian. Kada handakkah pian diringankan beban dalam rumah? Ya Allah. Karasnya. Ujar siapa kada kawa adil? Nang sudah ada kenyataan. Lah, itu fakta. Laki siapa? Iya, laki siapa? Ya sudahlah, munnya intinya pian kada hakon, ya kaya itu lah. Intinya bilanya laki pian kawin lagi, pian kada hakon. Oh iya, iya, sudah. Tapi lamunnya guru pang kawin, dukung ai lah. Guru nang nambah pian dukung apa kada? Dukung apa kada? Nah, 50-50 suara nih. Guru nambah pian dukung apa kada? Pian nang mamadahi kada mendukung, pian bakula lah lawan sidin? Basapupu kah? Maka mamadahi kada-kada. Guru tu bagus bini banyak lah. Iyalah. Ya Allah, ibu-ibu. Jadi intinya sekali lagi ulun batakon, apakah ibu maizini laki ibu kawin lagi? Sudah, cukup. Itu sudah jelas bahwa mereka tetap keras lalakian ai dengan pendiriannya. Jadi kalau kita ingin nambah juga, kita mainkan cara kita sendiri. Karena mereka keras, kita keras, kita main keras jua. Ya Allah, ya Rabbi, jam sedikit kena hampihan. Lanjut, Bu. Apanya nah lanjut? Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Bu, ibu karasnya kaya ini, heh. Tuhuk mauunyuti, tatap ai kada jawabannya. Ya Allah, karasnya lih. Ulun batakon, Bu, ulun menyampaikan ini apakah pian marah? Jujur. Kan ulun menyinggung pian. Ulun menyakiti hati pian kayaknya nih. Jujur jawab, apa pian sarik ulun menyampaikan ini? Bagus. Kalau pian kada sarik, ulun berjanji ke mana-mana tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Agar para wanita semuanya tambah paham, supaya laki kawa babini dua, babini tiga, babini ampat. Ya Allah, ya Rabbi. Dah, kembali ke pembahasan. Mau jua nih pembahasan nang kaya ini nih. Tadi hanyar ulun membaca komen, anu jar, sidin wahini bahas babini dua tarus lah, jar. Di komenan YouTube tadi. Mbah itu ada jua nang mangomen, buang-buang waktu pian guru ai jar membahas masalah babini dua ni jar. Intinya jawabannya kada jua jar. Ih, ayu ai kada, siapa tahu pas ulun nyampaikan ada nang tabuka dapat hidayah, kan kaya itu. Kada salahnya tembak tarus lo kok ada nang kana, kan kaya itu. Ulun ni berjuang masih kaya itu nah. Bu, pian tahu lah jadi lalakian tu bisa kawin lagi? Alasannya lakian tu jadi handak kawin lagi, tahu lah pian? Nih, mestinya pian jadi bibini itu jeli membaca situasi kondisi. Kami ni, Bu, punya rasa. Kalian para wanita punya rasa, kami lelaki pun punya rasa. Yang paling mengerti rasa kami ya cuma kami, kalian mana tahu. Paham lah, Bu? Ada nang baucap kaya ini nah. Bapa pang jar babini babanyak-banyak, kaka itu wai inguhnya. Kada, Bu ai, sop lawan opor balain. Nah, mau disasamaakan, malah lain habibinian ni. Dah, ulun kada handak manjangi ngitu gin, kada. Pian bila handak berdebat itu, datangi ulun ka rumah. Kada, kada, bagaya aja, bagaya. Mun sawat suruh datangi ka rumah, kada kawakan ulun. Minta rela, Bu lah, sakali lagi ulun batakun nah, sarik lah pian wan ulun? Ya, alhamdulillah. Nya kada sarik bagus ai. Kanapa maka kada sarik? Maka kata-kata ulun ni padas gasan pian. Napa maka kada sarik ya? Kanapa kada sarik, Bu? Kanapa kada sarik? Kada papa ai. Iya, kada papa ai itu, tapi kada-kada manyahut. Kada papa ai leh. Kada tasinggung leh. Nah, jaka mulai tadi jawaban tasarah pian ja, kan nyaman. Kada lapah ulun mauunyuti. Ini batuhuk maurut tatap kada, kada. Ya Allah, ya Rabbi. Pun. Oh, tasarah guru, tapi ulun kada mau jua. Intinya bibinian itu tidak menolak dengan poligami, tapi mereka asal jangan kana lakinya. Nah, ya lo, intinya buhan pian tuh pamalar. Nak manguluh, kada mau berbagi, sedangkan berbagi itu indah, Bu ai. Ayo, ibu-ibu siap berbagi? Ya Allah, ya Rabbi. Nasib haja pang kaya ini nih. Dah, kembalikan ke kisah Isra Mi'raj. Inggih, cukup dah bahasannya itu. No, pian tapaluh dah. Tumat lagi ulun ampih ai. Nabi dapat sembahyang lima waktu, maka ini perhatikan untuk kita barataan. Gawi sembahyang lima waktu dalam keadaan apapun, selama tidak ada udzur syar'i, kita gawi. Amunnya kena udzur, maka boleh kita kada manggawi. Contohnya apa? Haid, haram sembahyang. Nifas, haram sembahyang. Itu memang jatahnya bibinian gratis, kada sembahyang. Tapi kami lalakian kadada bahaid-haidan. Adalah lalaki haid? Dada lo. Nah, badarahan kaluaran di situ ma-15 hari. Naudzubillah min dzalik, pipa badarahan kaya itu. Itu judulnya lato-lato berlumur darah. Kadada lalakian kaya itu. Bibinian ada. Allah Ta'ala itu maha adil memberikan kepada bibinian hal tersebut. Ketika binian dapat itu, ya gratis, inya kada basesembahyangan, karena waktu itu memang haram sembahyang. Jadi perintah ini, sadarkan diri kita, sadarkan anak kita, sadarkan pasangan kita untuk memperhatikan sembahyang lima waktu. Jangan sampai itu ditinggalkan. Lalu berikutnya, wa ballaghal ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bilamtira'i. Baginda Nabi kemudian menyampaikan cerita Isra Mi'raj itu kepada umat nang ada di saat itu. Disampaikan oleh baginda Nabi, ada nang percaya, ada nang kada. Nang percaya sekelas Abu Bakar Siddiq, qad faza Siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa ahlahu. Sekelas Abu Bakar Siddiq percaya beliau. Bahkan lebih ja Abu Bakar daripada itu, asal Nabi Muhammad nang baucap, percaya aku. Tapi ada kelompok yang mendustakan kepada Nabi Muhammad, sekaya kelompok Abu Jahal. Abu Jahal kada pacang percaya. Nabi bapadah malam itu diberangkatkan dari Mekah ke Palestin, naik ke langit, bulik malam itu jua. Abu Jahal baambung kupiah. Saking kada percayanya. Kada percaya Abu Jahal. Tapi ini tetap disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kada gentar, Nabi kada takut menyampaikan berita kebenaran ini kepada umat. Walaupun ada yang menerima dan ada nang kada menerima. Itu risiko dah pian. Orang dakwah itu memang kaya itu. Dakwah itu ada yang diterima, ada nang kada diterima. Ada nang katuju, ada nang kada. Jangan mimpi pian hidup di dunia ini semuaan orang mencintai pian. Jangan mimpi. Pasti ada pembenci pian. Apapun profesi pian, apapun gawian pian, pasti ada orang nang kada katuju lawan pian. Jangan mimpi pian dikatujui orang samuaan. Pasti ada yang benci dan ada nang cinta kepada kita. Tapi rumusnya kita apa? Jangan dengari ocehan-ocehan para pembenci, toh yang mencintai kita lebih banyak daripada yang membenci kita. Teruskan selama jalan kita benar menurut Allah, jalan kita benar menurut Rasulullah, teruskan jalan kita. Jangan dengarkan ocehan orang. Biarkan anjing menggonggong, kita tatap haja bakunyung. Jangan dangari urang, mara ha urang manyambat. Mara ha apakah urang manyambati, jangan didangari. Karena sasambatan orang itu merupakan bagian daripada penyemangat perjalanan kita. Dan di situ kita menyadari, jangankan sekelas diri kita yang hina ini, sekelas Nabi kita Muhammad, manusia super sempurna yang tidak ada kekurangan sedikit pun, masih ada haja nang kada katuju lawan Nabi Muhammad. Apakan lagi kita nang bungul, kita nang hina, ada orang kada katuju lawan kita, wajar-wajar saja. Tapi jangan didangari tadeh, lanjutkan perjalanan pian, masa bodoh dengan ucapan orang lain. Paham aja kah? Paham kah, Bu? Simpulakan saurang lah isi caramahnya lah. Intinya ulun paling manyuruh memperhatiakan banar diri pian, pasangan pian, anak pian, keturunan pian, perhatikan jangan sampai mereka tidak mengerjakan sholat. Kalau mereka sudah tidak sholat, apa yang hendak pian andalkan, Pak ai, Bu ai? Itu ja kesimpulan yang paling utama. Pertanyaan ulun yang terakhir, maukah ibu-ibu izinkan kami kawin lagi? Ya sudah, munnya kada tu kada ai dah. Ulun izin undur diri, minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf dari penyampaian ulun. Terima kasih atas segala perhatian. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.